Nangona linyukile izinga labafundi bematriki layakutsho kumyinge we-81.3%, bambalwa abafundi abazakwazi ukufundela amacandelo ezakhono ezishokoxileyo kwiiYunivesithi zeli, kudalwa linani eliphantsi labafundi abapase izifundo ze-maths kulo nyak'uphelileyo. Umphathiswa wemfundo ephakamileyo ugqirha Blade Nzimande ukuthethe oku kwinkomfa yentatheli ibibanjelwe ePitoli namhlanje. Kubafundi bematriki abangaphaya kwa-787,000 ababhale imviwo kulo nyak'uphelileyo, ngabafundi abayi-77,751 abafumene u-40% nangaphezulu kwizifundo ze-maths. Isebe lemfundo ephakamileyo linenkxalabo nanjengoko lisithe linani liphantsi xa kuthelekiswa nelango-2018. Bambalwa abafundi abazakwazi ukufundela izifundo zezakhono ezishokoxileyo kweli. Individual institutions and programs set specific entrance requirements. This means that a person with a bachelor pass may not necessarily meet the requirements for entry into particular degree programs. Izithuba zokufunda ezikhoyo kwiiYunivesithi zeli zingaphezulwana nje ku-201,000, ngelixa izizithuba ezi-226,685 ezikhoyo kwi-TVET College zizicelo ezingaphaya kwe-430,000 ezivunywe ngu-NSFAS, ukanti abo bangekazifumani indawo zokufunda baza kuncedwa liziko elijongene nezicelo zokufunda kweli. Prospective first-time entry students who have applied for spaces in a university but have not been able to secure a space in their institution of choice will be referred to the Central Applications Clearinghouse for assistance in finding another space available in the post-school education and training system. Umnumzana Blade Nzimande uthi kwiingxoxo kunye namaziko emfundo ephakamileyo malunga nemiba ethile yalo nyaka uqalayo ukwathembise ukubuyanika ingxelo xa seziqukunjelwe ezingxoxo.